Selamat pagi semua. Terima kasih seruran begulai enggau kami ba TVS. Berita Iban TVS pukul 11 pagi tu begulai enggau aku Jessica Chung. Sehari tu hari Satu 15 Februari 2021, kita terus ngagai isi berita pagi tu. Peranak ke mendam di rumah panjai dilalau terus ngasika standard atur pengawa SOP ke udah ditetapka. Tebal agi sida ke diau di Pelilih Sibu, ku Kaban Dewan Negara Senator Robert Lau madah, Sibu agi dalam zon merah lalu agi ngerikodka kes positif Covid-19. Robert Lau madahka peranak di rumah panjai mesti ngemeranka SOP baka ke udah ditetapka ba Atur Nagang Pemindah PKP suba sereta nagang penatai orang luar ke rumah panjai. Terang Lau, lebih 110 buah rumah panjai ba Pelilih Sibu disekat pemindah ketegal bisi kes positif Covid 19. Iya madahka kes berampit Covid 19 ke ngelekai ba sebelah rumah panjai majak ngirauka ati. Nangkan ke nya, iya nyemetak madahka Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, Rumah Panjai bejalaika Community Policing. Kerejasama entara genap iku peranak di rumah panjai enggau tuai rumah chukup dikemeratka ngambi ulih nagang pengelekai Covid 19. Iya masukka jaku nya maya Hari Minggu. Nembiak ke peresa Sijil Pelajaran Malaysia, SPM, dikearap nyaut peresa enggau memanah dalam semua subjek sida. Menteri Kanan Pelajaran Datuk Doktor Radzi Jidin bekunsika pengasai ati nembiak ke peresa SPM betapi enggau pemar ke besai berindik ari pandemik Covid 19 ke alai sesi sekula dilanjar nyentuk ke taun tu. Madah ke diri aya, iya deka nembiak ngambi teladan ari pemujur pengidup iya nyadika peransang ngagai sida. Iya mansutka jaku nya dalam Facebook iya maya Hari Minggu. Kena bulan November taun nyin tadi, Opis Menteri Pengerai ngubah hari bulan peresa SPM, Sijil Vokasional Malaysia, SVM, enggau Sijil Tinggi Agama Malaysia, STAM, ngagai 22 Februari. Peresa STPM mega diubah ngagai lapan Mac 2021. Bisi 400,445 iku nembiak peresa SPM taun tu lalu SVM bisi 14,492 iku nembiak semester dua enggau 8,371 iku chalun ba semester empat. Razi mega madah Opis Menteri seruran deka bebendar nentuka peresa nya ulih dipejalaika enggau lanchar sereta selamat. Semua orang ke meri darah deka bejalaika peresa pengerai ke terit nitihka standard atur pengawa SOP ke udah ditetapka Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM. Beduduk enggau nya, mensia mayuh ke deka meri darah enda ibuh irau ati bekaul enggau tikas pengelikun darah ke diguna pesakit ba nengeri tu. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin madahka tetiap iku pemesai ke ngaul aktiviti meri darah mega iya nya bala pemesai perubat baka lutur, misi pekereja teknikal ari sepital perintah. Lee mansutka jaku nya lebuh ditanya pengarang berita sentang pengirau mensia mayuh ke nanya sentang darah ke diberi nya selamat enggau beresi ari dirampit Covid 19. Terang iya, semua pekereja perubat ba endur nya nentuka sida ke deka meri darah gerai sereta nengah peresa pengerai ke terit. Ba pengerembai bukai, Lee ke mega sapit Chairman BSM Pampang Miri enggau Chairman Palan Dialisis Tungkul Sengayuh, BSN Miri madahka sida udah muka sebuah palan latih ba kompleks nya ke nyadi endur bejalaika aktiviti meri darah kenyau ari bulan Mac taun nyin suba. Kitai nampung ngagai isi berita tu. Pengawa ngaga lampu trafik ba lima kelingi di Kota Samarahan bejalai lanchar taja pan diatu benung kemisi Taun Baru China enggau napi pandemik Covid 19. Ko Chairman Opis Kaunsil Mengeri Kota Samarahan, MPKS, Dato Peter Minus madah, tiga ari kelingi nya ba kandang endur MPKS seraya dua ba baruh Kaunsil Mengeri Kuching Selatan, MBKS. Iya madahka projek nya disadang deka tembu ba pun bulan baru enti semua kereja nya bejalai enggau lanchar. Iya mansutka jaku nya ba dalam siti penerang maya Hari Minggu. Minus madah, MPKS beterima kasih ngagai Kepala Menteri laban udah ngemendarka projek nya lebuh ngulu pengerami makai lemai MPKS ba taun 2018. Tambah iya, projek nya chukup dirandaka dikena mutarka penyekut trafik ke suah nyadi ba Kota Samarahan lebih agi maya orang nurun gawa enggau pulai gawa ninting hari. Kelimpah ari nya iya madahka perintah deka ngemanahka tikas sereta mutarka penyekut jalai alun ba Jalai Mohamad Musa ari Batu Semilan, Jalai Kuching Serian ke kelingi Kota Samarahan besemak enggau Universiti Malaysia Sarawak, Unimas. Bisi 877 iku ditan ejensi penerit atur pengudah ditemu ngelanggar standard atur pengawa SOP atur nagang pemindah PKP di serata menua naka hari 6. Hari penyampaunya 253 iku ke ditan nya ditemu enda ngasika seraka fizikal. Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madahka bisi 806 iko di kompaun enggau 71 iko agi di reman. Ko Ismail Sabri madah bisi 177 iko ditan ketegal mindah meraka garis entara nengeri atau ke pelilih ti nadai pemenar. Tambah iya 101 iko ditan ketegal aktiviti ba palan pemerindang, 98 iko nak nguna sengkabung mua, 82 iko nak nyediaka perengka kena ngerikut penerang mensia mayuh enggau 166 iko ketegal penyalah kebukai. Kelimpah hari nya 2,910 iko raban pengasi ke ngawal 14,071 iko berjalai ke pengawal patau ba 4,212 supermarket, 5,630 restoran serta 2,385 iko pedaja, 1,570 kilang, 3,650 bank serta 664 upis perintah. Tok nyengkaum 1,017 terminal pengangkut darat, 268 terminal pengangkut air serta 76 terminal pengangkut langit ke dipatau naka hari 6. Ia masuk ke jakutnya bak dalam sitik penerang maya hari Minggu. Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Semuja, John Ilus, ngatur aktiviti konvoi ngau kelab lumba ngau recreation Bukit Semuja ngelawas kedak genturung pendiau ti napi penanggul ketegal penusah bah sebedau tu. Pengawalnya dikena matau penanggul jalai alun ketegal penusah bah ti nyadi bak kandang menuanya. Yang ngatur aktiviti konvoi ngau 15 iko peserta kelab lumba ngau recreation lalu ngelawak ngagai 6 genturung pendiau ianya Kampung Hulu, Kampung Hilir, Kampung Tebakang Melayu, Kampung Sorak Melayu, Kampung Sorak Sumpung ngau Kampung Selabi Entukoh. Kelimpah harinya maya di Keranau Pengarang Berita ia dekat ngagar riput serta ngenyemak ke diri ngau agensi kebukai dalam berjalan ke tanggung pengawal ke patut. Tok dikena nyeliahka penanggul bakat tok harinya di baru serta dikena nyaga pengelikun mensia mayu ti nengah jalai alun ngau peranak temenam bak ndurnya. Pengawal konvoi tok diperjalaika maya hari Minggu. Beritanya ngujung ke Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Terus bergulai ngau kami bak TVS Ninting Ari. Berita tu uliah di pedak kita baru bak Facebook TVS News. Terus ngasih ke SOP engau gerah ke udah ditetap ke perintah menua kita. Kita nyaga kita.